Hallelujah. Ya, pia le tua. Ya, o te momon aver vi inga mai haftai le tua. Ya, no nanga leimaro na lofa. Ya, ile ora mar malosi fa penao na tato mawaina pa wafa popoina yo tato wora. Alo tato saifu pe le neila langero tato yai. Ya, haftai le tua ya ua maua o tau le ora mar malosi e le ngata fo ile alo nei tangata. Haftai le tua o tato aulia maile nei aso. Matangofia i le stofi. Ia, o le vi inga mawalunga na matwhaftai i le atua, i le ni aso. Ia, e taritanu po i le anganga ia o o manuia o tau i le lofa maleanga le atua. O pe naua launga tasi umai tātou i le lofa o le atua. Ia, au le neitu la ia le alo le nei live e whailo atu ia o tātou porkalama o le Jesus is the Answer podcast. Lea o te lai watua i lunga le nei tū la, ia oro o pia ngai fo i mga luenga i le nei aso. Ia ua o sau e whailo atu ma tue whamanatu atu le tātou po kalama i le tū la e walu le po ana nei. Ia pia o toi le ora pia tu mau pia le ora mani marosi. Ia i le nei aso o le ia e whamanatu atu le tātou po kalama. Le Jesus is the Answer. I le tula e walu po ana nei ia e temia California ia o nei ngalo fa mole se atu tatu po kalama ia i lunga o lau platform fa mole ina ia fa pena ona mawalunga ma fa la witile atu le malu ma le i loa e tangata o le swafa manu malo Yesu ke wiso. Le tatu te nau ina ia maua uma e tangata le le whamanianga le li i ala ia Yesu ke wiso. Te tau ona atou te lia Yesu. Ia ma vea Yesu mou tātou whaola. Ina ia tātou sawa i le langi ma le manu malo lea. O roo tātou nau e tātou te o iai. Ia wā taritono ale anganga e le o iai sesi e fia o i le mālaia. Ma le mātuitui ma le ti ngā o le mālaia. Se odi. Wa e ala taritono na po. Tō te leo tangata o leiloa i le laulangi ma whaia fianga ma tuina naunga o le laulangi. E lau te taritonu ma uilo e leifo i o lātou manatu e lātou te fia o i lea no whanga. I le mātuitui ma le ti ngā o le se oli. Lau te taritonu, la lātou te o e whaifi fianga o le loto. La lātou te malama ai. O le aongana o le tātou pokalama. Ina ia tu i peo lātou loto mo lātou ngalo. Ina ia wa ese le loto maa ma wa ese le nau ma le fia o mele au ngao le nei laulangi. Ai tu ina atu le ola mo le li. Mo Yesu ke wiso. O le paua leo le awala e mawhai ei ona e sao le manuia leo. O rota lia o Yesu ke wiso e avea mo wali i mo whaola. Amen. O le ala na ia talo atu e li tātou wō paanga o tātou pukalama mai o loo tātou friend lungo te penga whailangi lungo loo Facebook ma loo YouTube pa mole si atu tātou pukalama si atu le tātou pukalama ia o le i tū la e walu le ana nei o le a pai e tātou pukalama mai tātou te tatara noa mai tātou te mafuta se tātou wa aipo le ale o le ase whaamanuianga le atua e ala i lona upu. Wa umau na sauni a waro tātou ola whaaleanganga ina i whapanga peo tātou ola whaaleanganga le upu le atua. Ina i mawhai e o na tātou nofo whai tete, mawhai e mfo i o na tātou o tātou ola whaaleanganga ina i malolosi pēr ma mawaa i le atua. Olea, ia ole se pasisilanga na i le nei ia wauli ia le ua te asul malua ia mātou nei California. Ai o te whailo atu ia.
Mantua tātou pokalama, share tātou pokalama, le ngate leo le tātou YouTube channel, o le tātou YouTube channel ngai lunga le link o le ukala, le lunga le ukala le tātou, le live lea, ngai lunga le link o le YouTube channel, pa mole, halo e asi tātou YouTube channel, pa mole, share tātou pokalama i lunga le YouTube, ma subscribe le kako YouTube channel, pa mole, ia ai whaktai atu ma mole atu le ngā whaktai atu o tau o langolang sua ma tau whai ia whaalau i tele atu le tātou pokalama i lunga o te penga whaila. Whamanu ia tele lava le atua i atu o e molo a inga. Whamanu ia fo i le atua i lunga o lau platform, i lau Facebook ma lau YouTube, o na whaatanga ina o le nei pokalama ina ia whapena o na whaalu atua le upo le atua i lunga o lau te penga whailangi i au friend mo a inga o lea, whamanu ia tele lava le atua. Ia o sina whaasisilang pupu lea li nei tu la o ia o na tako i le taimi o li ngalweng. Le tātou utala na o le tātou upu tātou upa malosi le po nā nei. Ngā wai lunga le tātou utala o le tātou live lea pe mai le utala pe mai o manuia i lau matau i le atua. Longo whapalang me your benefit of fearing God. O aia manuia. O au manuia maua po afo i manuia e whamanuia i le atua o una ua e matau moni i le atua ma e fefe i le atua. O lea la tatou mai tatou te whaalongolongo nā nei po lea po a ia manuia. O a ia manuia ua la au mai e le atua ia te oe. Matu ina mai e le atua ia te oe ina ua e sala moni, ma ua e talia Yesu e avea ma u whaola, ma ua e matau i le atua. Obey God. Ue matau i le atua. Ma ua e fefe i le atua. O lea tātou wheilua ina nei le tātou kalama. Ia, ilona i tū la e walu. Tātou te wheilua i e poa nā nei. Ia moro whaaloalu lava, manu ia tele lava fufuanga o nei aso. In Jesus' name, God bless.